Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws yom, nyob zoo lub sij hawm no rov qab ntsib peb sawv daws dua. Zaum no kuv los qhia ib qho dab tsi txog rau peb cov ua YouTube yom sawv daws thiab. Tseem ceeb rau peb cov ua YouTube sawv daws na, ib yam tias tam sim no mas peb yog cov los tom qab yom, peb yog cov ua YouTube tom qab yom, peb tsis paub peb tsis ua thaum ntxov ces peb ua tom qab ces lig zog rau peb lawm. Ces tam sim no ces qhov uas peb ua, piv xam li peb yuav ua ncaj ncaj mus es peb tau neeg subscribe peb thiab peb yuav tau view tej ntawd mas nws yog qhov nyuaj heev rau peb vim rau qhov 10,000 view, 1,000 tus subscribe no mas nws nyuaj rau peb kawg li na. Tam sim no vim rau qhov tias peb ua tom qab peb yog YouTube yog cov me me, yog cov uas tsis loj, tsis muaj neeg xav saib xav caum peb, ces tus twg los tus xav ua. Ces ntawd qhov peb yuav ua tau mas yog peb ua ncaj ncaj li lawv ua mas peb ua keeb keeb thiab xyov peb ua puas tseem tau, peb tus YouTube puas tseem pais tau, peb puas tseem tau lawv tej ntawv tej nyiaj na. Ces yog qhov uas qhov tseem ceeb peb yuav tau ces peb yuav tsum tau khij lab zog, peb yuav tsum tau khij lab zog peb thiaj caum tau lawv na, yog peb tsis khij lab ces peb yeej poob qab li na. Tam sim no na vim rau qhov tias peb ua tom qab thiab peb tsis muaj pab xub kas lawm, vim rau qhov txhua yam lawv ua tag pais lawm peb tshuav tswv yim tsawg xwb yom, ces peb caum tsis tau lawv. Ces peb yuav tsum tau ua khij lab zog peb thiaj caum tau lawv. Ces kuv muaj ib qho kuv los qhia rau peb sawv daws yom, qhov no mas tej zaum ib txhia kuj paub lawm yom, xyov coob kuj paub lawm. Ces cov uas twb paub lawm ces lawv tsis saib kuv daim clip no los tau na, lawv txav kiag mus saib lwm cov, txav kuv daim mus los yeej tau tsis ua cas. Yog tias tus nws tsis tau saib dua nws tsis tau paub no los kuv los saib saib nws puas pab tau nws na, nyob ntawm kuv mas nws kuj pab tau kuv kiag thiab yom. Qhov ntawd mas nws yog no na, yam tias tam sim no yom, ces koj mus load, kuv qhia lub app koj mus ua na yom, lub app ntawd mas yog lub tab tom kawg no yom, lub es kuv kov kiag nws ploj ntawd no yom, lub es YouSub no tim kawg tim no yom. Ces lub no ces koj mus load na, yog koj tsis tau muaj ces koj mus load tom Play Store yom, koj mus nkag Play Store no ces Play Store nyob qhov no yom, ces koj mus sau no tias YouSub no yom, YouSub no ces yom, ces twb tawm no ne yom, sub for please for promote YouTube channel no yom. Ces koj nkag qhov no ces koj mus tiv taab no yom los yom, tiam sis kuv lub kuv twb tiv taab tau no lawv kom update tab sis kuv lub kuv twb tiv taab tau yom. Pliag kuv mam update rau saib. Ces qhov no kuv lub kuv twb tiv taab tau ces twb los nyob ntawm phab hnab cos lawm yom. Ces thaum kuv yuav qhia tias thaum nws los nyob ntawm phab hnab cos no lawm nej yuav ua cas yom. Nyob phab hnab cos no ces nkag, koj cia nkag mus xwb. Ces koj nkag kiag no mus hauv no no yom. Koj nkag mus hauv no mas kuv lub mas tam sim no mas kuv twb muab saib saib thiab kuv twb mus ua mas tau nyiaj saum no tau 790 yom, tiam sis nej cov load tshiab los mas tseem tshuav xoom xwb. Rau qhov nyiaj lawv ua tus nyiaj dollar saum no yom, tshuav xoom xwb, tiam sis tam sim no mas kuv lub kuv twb ua ces twb tshuav 790 no lawm. Ces qhov koj ua tau ces koj mus twb nram no muaj ob kab ntawd yom, lawv tias subscribe thiab see other no yom. Ces koj nkag mus subscribe rau lawv ces lawv mam rov qab tuaj subscribe rau koj automatic li xwb. No mas peb ua no mas peb thiaj tau na, yog peb ua kom neeg nyiam peb, neeg subscribe peb mas ntawd mas qeeb dhau lawm yom. Ces qhov no ces thiaj yog ib qho pab peb xwb yom. Ces koj nkag mus tom qhov tias subscribe no koj tib taus no ces nkag mus no yom. Ne yom, tawm nav ne yom, tawm daim nav no, tus no mas nws toob kas neeg subscribe thiab tus no na. Koj saib nws li nyuam qhuav muaj 87 tus subscribe xwb mas nws toob kas neeg subscribe rau nws thiab yom. Ces nej saib dhia pes las lam no 56, 55, 54, koj mus nyem qhov subscribe no rau nws yom. Ces koj tos lub sij hawm lam no nws dhia tas na ces koj mam thim os. Ua siab ntev tos na, ntev tos nws dhia tas wb mam thim na. 33 na. Yog nws dhia tsis tas no koj thim koj tsis tau neeg subscribe thiab lawv tsis tuaj subscribe rov qab rau koj na, thiab koj tsis tau nyiaj na. Yam koj saib nam no koj ua no mas koj saib nam, koj saib nws daim nam no tas cov ves las dhia no mas koj tau ib co nyiaj mas koj coj cov nyiaj ntawd coj mus ua mas neeg rov qab tuaj subscribe koj thiab no na yom, zoo li yam ntawd na. Ces 18 na, ua siab ntev na, kuv mam qhia nej mus tias kom yus saib daim nam tas yus tau nyiaj ne yus ho yuav mus ua cas thiab no yom. Twb dhia xya yom, rau, tsib, plaub, peb, ob, ib. Yom, tam sim no lawv tias press subscribe and the bell button ces lawv kom press lub bell ntawd no yom. Ces vaj no ces return app ces koj rov qab thim rov qab los na yom. Koj thim qab los no ces tau na, tus puas tab phim tau yom. Ces ua li no tas li xwb, tiam sis thaum no mas lawv hais tias YouTube doesn't allow subscribe too fast, please wait a while for next subscription. You also can click earn no yom. Lawv hais tias YouTube tsis pub koj ua ceev heev thiab, yuav tsum tos tus lej dhia tas koj mam rov qab ua dua, ces koj rov qab nkag mus saib dua, rov qab tib taus no yom. Koj rov qab mus nkag mus saib dua. Ces koj mus subscribe no thiab, nws twb lub npius no rau yom. Ces koj tos nws dhia, txawm tias daim nas saud tas los kav liam, koj yuav toj lwm daim los puas chawj, koj tos tus lej no dhia kom tas mas koj mam rov qab thiaj tau. Koj mam rov qab thiaj laib. Ntawd tus lej no dhia tas mas koj mam thim os thiaj laib os. Qhov no yog tus tshiab ces kuv tsis subscribe yom. Ces koj rov qab xwb yom. Ces no ces koj saib kuv cov nyiaj tau 970, mus saib teg ntxiv kom peb mus ua tau, peb ua tau qhov yus coj yus cov nyiaj saum no coj mus ua cas na. Kuv mam coj mus peb mus ua qhov ntawd. Ces koj subscribe tom no yom, ces twb view no yom. Tas yom, tas no ces koj rov qab xwb. Ces koj cia li rov qab los no xwb. Ces tam sim no kuv qhov nyiaj tau 10,060 yom, ces 10,060 no ces koj mus nkag, puas tas mas peb nyob tom subscribe no yom, ces koj mus qhov tias campaign no ces koj mus qhov no ces koj mus ua kom neeg tuaj subscribe koj thiab na yom. Koj mus ua no mas cov puas tas wb subscribe rau lawv mas lawv yeej subscribe tuaj thiab os. Tiam sis mas koj rov qab ua ib qho kom neeg subscribe coob zog ntxiv thiab no yom. Qhov no ces koj ua no yom. Koj mus twb lub liab liab nram qab no na, lub liab liab tus mem npub no koj tib twb no ces, tas no ces koj mus rau qhov no mas koj rau koj tus YouTube tus link rau, koj rau no yom. Ces qhov saum toj qhov no koj thau koj tus YouTube tus link rau, kuv twb rau kuv tus YouTube tus link rau yom. Yog tawm los no ces lawv yuav tias number of subscribes no ces saib yus toob kas tsawg leej tus subscribe yus, yus nyiam no mas yuav muaj 10 leej 15 leej tab sis kuv cov nyiaj tsis tsawg yom. Ces 1,000 ces kuv tso 10 tus subscribe. Ho number of views, neeg tuaj saib yus cov video view ne, 10 view no yom. Ces mas no ces yus sau tias VIP accounts 10% no, qhov no ces yus tso nws nyob nws no yom. Nyob nws no ces yus tso 1,000 nram ntej no ces yus cia sau tias yus cia mus qhov done no ces yuav muaj 10 leej tuaj subscribe rau yus ntag. Yuav muaj 10 leej tuaj subscribe rau yus ntag. Koj tso no ces ib pliag nws khiav kab no thooj tom no liab liab yam kuv kab no ces tau yom. Ces li ntawd, ces peb ho mus ua saib puas tau na, puas pab tau nej na, kuv ua mas yeej pab tau kuv. Yam li uas kuv ua mas 10 tus subscribe no mas koj ua no tas mas ib ntsis koj mus saib koj tus YouTube mas yeej nce nto 10 tus ntawd na, nce nto tseem txiv nto 10 tus, xya yim tus rau qhov cuaj tus ntawd ntag. Ces yeej tau ntawd rau yus yom. Ces qhov no thiaj yog ib qho kev yuav pab tau peb. Yog tias peb tsis ua no ces peb cov YouTube keeb tom qab ces peb ua peb caum tsis tau lawv li yom, peb tsis tau nyiaj na. Ces qhov no yog ib qho yuav pab tau peb cov ua keeb tom qab na. Ua tsaug ntau, mam sib ntsib dua lwm daim video, leej twg tsis nkag siab los kuv sau ntawv nug kuv tau na. Li ntawd.